Tere Tableau huvilised, minu nimi on Taavi Ruudi, mu kõrval on Marko Tammsaar ja meie oleme Visionist. Mul on väga hea meel jälle näha nii palju huvilisi tundmas huvi Tableau uute versioonide vastu. Täna planeerimegi siis rääkida Tableau uuest reliisist numbriga 2020.3, mis tuli välja augusti alguses rohkem kui 30 uue uuendusega. Enne kui me nüüd presentatsiooni demo juurde lähme, räägiksin natuke korralduslikust poolest. Kõik küsimused, mis teil tekivad tänase ürituse jooksul, palun lisage Q&A-sse. Võtame küsimusi jooksvalt, proovime neile vastata. Juhul, kui mingi küsimus jääb nüüd vastamata, siis tuleme selle juurde tagasi lõpus. Webinari lõpus me räägime järgmistest üritustest ja webinaridest, mis meil on plaanis nüüd järgnevatel nädalatel. Aga nüüd aitab sissejuhatust ja lähme nüüd 2020.3 juurde. Tableau 2020.3 sisaldas siis nii väikseid kui suuri uuendusi. Muidugi highlight oli selles, et PREP välistesse andmebaasidesse kirjutamine oli üheks suuremaks uuenduseks. Aga see ei tähenda selles mõttes seda, et Tableau nüüd tegi väiksemaid uuendusi teistes kategooriates. Samuti märkisväärne on Grant License on Sign-in. Funktsionaalsus lisati nii andmebaasidega ühendamisel kui relationshipides. Väiksemad uuendused tehti nii AskDatas, Explain Datas, samuti dashboardide jagamisel, eksportimisel ja Tableau kataloogis. Kõike uuendusi me kindlasti täna ei jõua rääkida, aga toome välja kõige tähtsamad uuendused meie arvates. Aga ma annangi sõna nüüd Marko Tammsaarale, kes siis presenteerib ja näitab uuendustest lähemalt. Ja, tänud Taavi. Täna on siis minul võimalik tutvustada neid uuendusi ja nagu Taavi juba ütles, et on neid jällegi üsna palju ja mõned on siis nagu suuremad, mõned on väiksemad. Et kuidas me siis seda tänast esitlust oleme planeerinud on see, et kuivõrd nagu siis see kõige nagu märgilisem uuendus on see DataPrep-ga andmebaasidesse salvestamine, siis vaatame seda kõige põhjalikumalt täna. Edasi vaatame siis see läbi, et mis on siis uuendused desktopis, nagu näiteks in-operaator ja mõned muud uuendused, kaasa arvatud siis relationshipide täiendused ja sealt edasi, mis on siis serveri poole peal uuendused nii kasutajale kui ka siis administraatorile, nagu näiteks siis Grant License on Sign-in. Lõpetuseks vaatame ka siis põgusalt data management'i täiendusi. Aga lähme siis juba siit edasi konkreetsemalt uuenduste juurde ja alustame siis sellest PREP-iga andmebaasidesse salvestamisest, mis on olnud ka päris pikalt juba oodatud funktsionaalsus ja saanud päris palju hääli siis Tableau Ideas foorumilt. Kõigepealt siis tuleb arvestada, et kui Tableau lisab neid andmeallikaid nii desktopile kui ka PREP-ile iga reliisiga juurde, siis on raske eeldada, et kõik need võimalikud andmebaasi variandid oleks siis esimeses versioonis ka olemas ja esimeses versioonis me siis saame arvestada hetkel siis selliste andmebaasidega, mis siin on loetletud ja need on siis ka Tableau poolt tuvastatud kui siis enim kasutatavad andmebaasid. Siin on põhilised asjad olemas, on Microsoft SQL Server, on PostgreSQL, Oracle, Snowflake, Amazon Redshift. Mida siin meie regioonis kasutatavatest ei ole hetkel, on Vertica. Aga kuidas see siis töötab ja lähmegi siis nüüd edasi juba Tableau PREP-i. See on siis Tableau PREP-i vaade. Ma tean, et PREP-i võib-olla väga palju veel Eestis ei kasutata, aga ma kindlasti soovitaks seda vaadata kõigil, kellel on siis nagu Creator litsents olemas. Et on ikkagi väga hea vahend, millega
millega saab andmeid ette valmistada ja puhastada, nagu me oma tööst teame, et siis 80% ajast kulub jätkuvalt andmete ettevalmistamisele ja puhastamisele. Ja PREP on siis see asi, mis aitab seda teil siis lihtsamaks teha, automatiseerida ja teha seda ka siis ikkagi väga efektiivselt. Ma võtan siit nüüd tänaseks näidiseks ühe tabloo näidisandmestega kaasa tuleva ühe voo ja muudan seda siis vastavalt. Teen seda ka natukene suuremaks, et teil oleks seda parem näha. Ja mis ta siis mul hetkel teeb, on see, et ta võtab siit ühe CSV faili, kus on umbes 4500 rida ja siit võtab veel Unioniga lisaks 10-12 faili ja ka CSV-d ja paneb siis omavahel kokku. Siin siis nagu puhastatakse neid, siin keeratakse see aastad siis ridadele, kuna nad on algselt veerudes, tehakse agregatsioone, ka puhas pannakse omavahel nad siis antud juhul siis right joiniga kokku ja siin on veel siis veidi puhastust. Ja lõpuks me siis salvestame selle siis nüüd väljundisse, antud hetkel selle nimi on Great Extract. Ma kustutan selle siit siis ära ja lisan siia uue väljundi output. Ja siis me näeme kohe, et mis veerud meil siin on ja ülevalt saame siis hakata valima, mis variante me kasutame väljundi salvestamiseks. Meil on võimalik salvestada ta faili, sellisel juhul läheb ta CSV-sse. Meil on võimalik salvestada ta siis published data source'i, publitseerida siis data source'ina serverisse ja korra faili juurde tagasi tulles veel. Faili puhul on võimalik CSV ja ka Hyper. Seni oli siin olemas ka siis tabloo varasem extracti versioon formaat TD, aga nüüd selle reliisiga on ka see võimalus ära kadunud. Aga meie tahame täna siis vaadata hoopiski andmebaasi tulemuse salvestamist ja valin sellega siis database table. Jah, loomulikult kõigepealt me peame siis valima, mis andmebaasi me kasutame. Mõnede puhul on vaja siin tagada, et oleks arvutis olemas vastav driver. Näiteks me kasutamegi täna siis Snowflake'i, mis eeldab ka siis eraldi driveri olemasolu. Ja kõigepealt tuleb siis teha ühendus andmebaasiga. Ma siit kopeerin siis mõned parameetrid siia sisse. Meie siis kasutame pilvepõhist Snowflake'i andmebaasi ja siis tahab ka loomulikult parooli saada ja loob ühenduse andmebaasiga. Siit saame siis edasi hakata valima. Snowflake'i puhul peame me valima siis warehouse'i ehk siis mis jõuga ta protsessib, et on esimese Analytics VH, valime database'i ja ka skeema. Marko Vision ja tabel. Ehk siis tuleb kas siis kirjutada tabeli nimi või valida. Ma kirjutan siia siis selle nime World Indicators ja valin siis, et Generate Table World Indicators. Nii, ja nüüd on meil all on siin 3 valikut, kuidas sellega edasi toimetada. Me saame valida kas siis Create Table, ehk siis kui me laadimise käivitame, siis luuakse see tabel andmebaasi ja igakordsel käivitusel samamoodi, kui on tabel olemas, kustutatakse. Kui ei ole, luuakse ja pärast kustutamist ka siis luuakse. Siis on append table, mis siis lisab meile ridu tabelisse juurde. Vanad read jäävad siin alles, kui tuleb uus laadimine, lisatakse sinna tabeli lõppu uued read. Kui tabelit ei ole, siis append kõigepealt loob selle tabeli ja järgmistel käivitamisel hakkab siis nagu seda appendimist ehk siis lisamist tegema.
Ja kolmas variant on replace data, mis võimaldab siis andmed kõigepealt kustutada tabelist ja siis salvestatakse uued andmed tabelisse, aga tabeli definitsioon jääb andmebaasi samaks. Ma võtan praegu selle append table'i ja põhimõtteliselt võingi juba panna selle voo tööle ja kirjutab andmed baasi. Nii, see võtab nüüd esimesel käivitamisel natukene pikemalt aega, aga kohe saab ta valmis. Ja nüüd ütleb 2700 rida salvestati andmebaasi. Lähme siis kohe ka vaatama sinna baasi poole, et mismoodi see siis välja näeb. Ehk siis nüüd ma olen siis juba Snowflake'i liideses, kus ma saan päringuid teha ja neid andmeid vaadata. Ja võtamegi siis näiteks siis selle sama World Indicators tabeli, kus on 100 rida ja need andmed me siis siia ka kirjutasime. Ma tegin siia ka sellesse laadimisse ühe sellise ajalipukese, mis näitab, et jah, 11.10.54 on need andmed kõik nüüd siia tabelisse salvestatud. Nii, mis meil siin veel võimalik on, et jah, kui ma nüüd näiteks teen seda uuesti, panen append table'iga selle käima, nagu ma ütlesin, siis lisatakse need andmed sinna tabelisse. Ootame selle ära, ta teeb juba natukene kiiremini seda kui esimesel korral. Ja nii, saame valmis 16 sekundit seekord siis. Ja kui nüüd uuesti minna siia Snowflake'i poole, käivitan nüüd sellise päringu, kus ma siis vaatan, palju siis erineva selle upload time järgi neid on, siis näen, et jah, 11.10 ja 11.12 on mõlemal puhul laetud 2700 rida. Nii, aga oletame, et meil on mis siit nagu, kui vaadata neid variante, siis kindlasti on nagu kõige mõistlikum jätkuval kasutamisel kasutada seda replace datat, et sellisel juhul jäävad meil need kas siis replace'i või appendi, et kus siis jah, meil jääb see tabeli definitsioon alles. Et mida nagu Tableau täna veel ei tee, on see, et ta ei määra meile nagu sobivaid väljapikkuseid ja täpseid tüübiseadistusi. Et kui ma lähen nüüd jällegi siia Snowflake'i poole peale ja vaatan seda tabelit, siis ma näen, et siin need veerud on kõik, kas siis float, varcharid on väga pikad ja kui on jah nagu integer, siis ta on number 38.0, et me ei saa seda ei saa täna veel siin ise seadistada. Nii, mis siin veel huvitavat on? Siin on olemas ka selline võimalus nagu custom SQL, mida me saame siis käivitada mingisugused erineva SQL lauseid, kas siis enne laadimist või pärast laadimist. No näiteks, kui me peame mingisse baasi tegema indekseid ja soovime ennem laadimist näiteks need indeksid kustutada, pärast nad uuesti luua, siis seda saame siin teha. Teeks ühe väikse harjutuse veel korra läbi, et mis siis juhtub, kui tabeli definitsioon on seal baasis natukene erinev. Ma muudan ära siis ühe veeru nime, Ease of Business muudan ära EOB-ks ja vaatame, mis selle peale juhtub, et ma nüüd valin uuesti selle tabeli siit ja lähen siia teise vaatesse ja nüüd me näeme siin, et meil voost tuleb sisse Ease of Business nimeline, sellele ta vastet ei leida ja ta ütleb, et field is ignored. Samas meil on olemas EOB ja selle kohta ütleb, et ka no match, et see jääb siis antud hetkel tühjaks. Et seda asja parandada, peaksime minema siis siia eelmisesse steppi, leidma üles selle Ease of Businessi, tegema talle siis rename field ja panen ka EOB selle nimeks.
Nii, kas ta nüüd läks või? Jah, läks. Ja kui ma tulen nüüd tagasi siia output'i, siis ta vaatab selle uuesti üle ja hetkel veel ei läinud klappi, mis oleks pidanud panema äkki selle EOB ka suure tähega. Proovime siis nii, et ma panen selle ka suure tähega. Nii, teeb selle muudatuse ära ja nüüd lähme vaatame uuesti output'i. Nii, ja nüüd on jah korras siis, et EOB läheb ka EOB-sse ja saame selle laadimise käivitada. Nii, ma rohkem seda prepi poolt hetkel ei näita, sest täpselt sellisena ta töötabki, nagu me juba läbi käisime. Võib-olla vaataks seda, et mida siis Tabloo plaanib edasi teha selle arendusega, et see on esimene reliis alati hakkab nagu järgmistel reliisidelt täiendusi tooma. Et näiteks kindlasti hakatakse lisama uusi siis baase, kuhu salvestada nime. Näiteks esimesena on nimetatud juba siis Google BigQuery't ja on olemas meil ka siis teadupoolest Ideas foorum, kuhu iga huviline saab ka oma nagu vajalikule baasile hääli anda, et mis võiks siis kiiremini jõuda tootesse. Siis on selline asi nagu bulk loading versus batch loading. Bulk loading on siis see, et andmebaasi tõstetakse andmed praktiliselt kõik korraga, mis on oluliselt efektiivsem. Batch loading on siis see, et tõstetakse tükkhaaval. Täna töötab jah nagu kõige küpsemalt Tabloo Prep Snowflake'iga, kus töötab juba siis bulk loading, teised teevad hetkel veel batch laadimisi ja plaanis on siis ka teistele lisada neid bulk laadimisi edaspidi. Siis ka see asi, mis ma juba näitasin baasi poole pealt, et need väljasid me ei saa nagu seadistada, et kui suured või väiksed nad on. Et ka see tuleb edaspidi juurde kindlasti, aga vigade allutus ja selline interaktiivsem seostamine, mida me praegu tegime käsitsi siis eelmises stepis. Me saame loomulikult ka seda prepi voogu publitseerida endale serverisse ja ma teen ka sellega kiiresti läbi, et flow is already exist, okei, las ta olla ja pannakse need ühendused kaasa ja publitseerime selle siis serverisse ära, replace'in selle hetkel ära ja see võimaldab meil siis nüüd, kui prep desktopi vahendina on jah ikkagi oma arvutis ja tuleb neid voogusid siis käsitsi käivitada, siis serveri poole pealt me saame seda automatiseerida ja käivitada neid voogusid juba serveris ja panna ka siis nagu sellele mingisuguse schedule'i graafiku külge, et hommikuti näiteks kell 8 käib see laadimine. Ja jah, ka väike aga on selle asja juures, et seda prepi laadimisi siis serveri kaudu käivitada, siis oleks see eeldaks nüüd data management add-on'i lisaolemust, mille koosseisus on siis jah, prep conductor. Aga Eestis tegelikult juba päris mitmel Tabloo kasutajal on ka see data management add-on täienduseks juurde võetud. Nii, ja kui me nüüd lähme korra siia jobside alla, siis me näeme jah, et nüüd 11.18 on see flow edukalt ära jooksnud. Nii, aga kas meil on selle teemal küsimusi veel ei ole? Et lähme siis nüüd edasi järgmiste elementide juurde, uuenduste juurde ja tuleme siis meie kõigile tuttava Tabloo desktopi juurde. Desktopis on siis jah üks esimesi või olulisi, ma arvan, et see saab ka kindlasti kõige laiemat kasutust nendest uuendustes on see in-operaator. Tabloo jah, toob neid uuendusi, mis sai juba öeldud, et on nagu jah, 30 neid seekord tegelikult on seal taustal veel mitmeid uuendusi, mida nad tegelikult üldse isegi
tähelepanu juhi ja välja ei ütle. In on minu meelest natukene selline asi, et mis on üsna piinlik, et see alles nüüd tootesse tuleb, et võiks juba päris ammu olla. Ma olen ise mitu korda hakanud lausa kirjutama in-skripti valemisse ja siis taipan, et oi, seda ei ole ju tabloos, et nüüd ta siis lõpuks on olemas. Ja vaatame siis korra kiiresti ka, et mis see in-operaator siis meie jaoks muudab. Siin veel üks väike muudatus, mida tegelikult ei loetletagi välja. Et kui varem me paigaldasime endale uue versiooni, siis see leht läks meil kohe tühjaks ja algas nagu algusest peale. Siis nüüd on versiooni uuenduste käigus tuleb ka siia kõik need varem kasutatud vaated tulevad välja. Aga ma võtan siit ühe nagu selles mõttes salvestatud data source'i EU Superstore, jällegi nagu tabloo näidis andmestik. Lisame siis, teeme ühe lihtsa vaate müük riikide kaupa ja keerandan ka teistpidi. Järjestame siis suurusjärgi ja tahan nüüd Skandinaavia välja tuua, et mis on Skandinaavia riigid ja lohistan, siis mul on selline valem, lohistan selle siia peale. Nii, nüüd on mul siin 3 korda seda valemit juba tehtud, et vaatame siis esimest valemit, et variant 1, kuidas seda teha. Varasemas versioonis peaks kirjutama sellise case valemi, kus siis vaatame, mis riik on, kui on Finland, siis 1, Sweden, 1 ja nii edasi. Teine variant, et seda teha, on teha nagu selliste if-ide ja or-idega. Et jällegi, et if country võrdub Finland, or country võrdub Sweden, or võrdub Norway ja nii edasi. Kindlasti on nagu taiplikud kasutajad leiavad veel neid variante, aga nüüd uus versioon võimaldab siis seda teha märksa lihtsamalt ja kompaktsemalt, teha lihtsalt country in Finland, Sweden, Norway ja töötab see sama asi, mis me varem kirjutasime siis läbi case'ide ja if-ide. Kui ma nüüd lohistan selle siia Colorile, siis on mul täpselt sama pilt. Ehk siis ma usun, et see võetakse kindlasti väga hästi see vastus ja uuendus. Eelmises versioonis, tuletame meelde, tulid siis relationships ehk siis nuudlid tootesse. Ja nüüd siis on tehtud ka mõningad täiendused siia, nagu neil kombeks on. Ma lähen see sammas data source'i peale. Ja siin on mul siis nagu see esimene tabel välja toodud. Kui ma toon nüüd siia siis näiteks selle people juurde, siis mis me siin saame teha on see, et ta kohe pakub mul et mis moodi siis need omavahel seostada. Ja kui seni oli siis võimalik kasutada ainult võrdlust väljade vahel, siis nüüd on võimalik kasutada ka teisi operaatoreid, ei võrdne, suurem, väiksem ja nii edasi. Ja teine asi, mis siia juurde saab teha, on teha siis relationshipi põhiline kalkulatsioon. Ma klikkan siia peale, võtan näiteks siis region people, teen sellise, meil on siin andmed on regioon ja näiteks region people, panen need omavahel kokku selliste pseudo näite teen ja okei. Ja nüüd ta otsib siis võrdlust läbi selle valemi. Nii, ma siit edasi hetkel ei lähe, teist poolt ei hakka defineerima, vaid lähme vaatame, mis meil veel on siis toodud. Search improvements, ka selline väike asi iseenesest, aga teeb tööd mugavamaks, sest mida pikemaks meil see nimekiri siin läheb, seda tüüpilisem on see, et me hakkame nagu otsingust otsima neid väljasid. Ja ma saan siia panna näiteks filter, valida, et otsi ainult dimensioonidest, näiteks PR ja näitab mulle 2 siis dimensiooni, kus on kasutatud PR-i. Ma saan seda ise ka siia ette kirjutada. Sales näiteks ja tuleb välja.
ja mis on huvitav, on see, et ta otsib ka kommentaaridest. Et kui me oleme kirjutanud siia väljadele kommentaare juurde, siis kohe, kas see oli mul siin salvestatud. Jah, ma pean tunnistama, et mul ei ole ühtegi kommentaari lisatud. Ma teen selle kiiresti, panen siia näiteks müük, panen siia kommentaariks ja kui ma nüüd otsin just see oli midagi muud, kommentaar F, siis jah, juba näitab, et salesi küljes on kommentaar ja saan seda kasutada. Nii, mis veel? Data access, BigQuery, numeric type. See on jah, siis nagu sinna data access'i tuli mitmeid asju juurde, aga see on asi, mida me oleme ise nagu mõnede klientide käest küsinud ja kuulnud, et sellega on olnud probleem ja see tõepoolest oli teadaolev probleem, et numeric data type ei tulnud tabloosse sisse, selleks pidi tegema siis mingit SQL tasemel mingit konversiooni või kasutama teisi välju, siis nüüd on see asi korda tehtud. Ja võib-olla üks kõige nagu mahukam, sisulisem uuendus on siis uued funktsioonid, mis on siis nii-öelda predictive modeling functions. Need on siis tabeli kalkulatsioonid põhimõtteliselt ja on siin valemite loetelus, aga ma ei hakka neid hetkel demoma, sest see on juba vähe põhjalikum demo, et need ära selgitada, et kes nagu jah, tahab sellist tõenäosuslikku valemeid kasutada, siis saab neid ise proovida ja vaadata, et mis nad näitavad, et see jah, nende arvutamiseks ei pea enam siduma R-i või Pythoniga tablood, vaid on ka juba tootes sees. Nii, desktopi poole pealt see siis hetkel on, ma ei saa öelda kõik, aga see on see, mis me olime plaaninud hetkel tutvustada, et küsimusi hetkel ei ole, et siis jah, küsige julgesti, et kui tekib küsimusi, et siis saame neid ka täpsemalt adresseerida. Aga lähme siis edasi, lähme serveri peale, et mis on serveris muutunud. Ja Shared with me on siis uus menüüvalik, mis on lisandunud. Tulen siia serveri vaatesse ja see on siis jah lisandunud nüüd siia ülesse paneelile, et vaatab, mis on minuga jagatud. Ja mul endal siin ei ole keegi pole kahjuks mulle veel midagi jaganud, aga proovime ise seda jagamist, et mis see siis tähendab. Ja kui ma lähen näiteks siia, võtame selle sama vaate, tuletame korra meelde ka siis meetriku tegemist, et teen uue meetriku, panen sellele nimeks siis consumer, kirjutame korrektselt ka, consumer sales ja salvestan selle tutumeetrik, siis me saame jah juba, natuke lohistan seda pilti siit, saame siit valida siis nüüd share metric ja jagada seda siis teistele kasutajatele. Sama asi toimub ka siis, ma tulen korra siia, kus see meetrik oli, ma teen selle endale siis favorite'iks, lähen see favoritesi ja sama asja saab ka siit siis valida, et share ja võtan share ja panen siis näiteks, meil on siis tehtud üks kasutaja, kelle kasutaja nimi on Enelin, valin selle Enelini siin, saan siit talle ka sõnumi panna, vaata, consumer, müügi, ja vajutan share, selle peale saab Enelin ühe emaili, et mis siis teatab talle, et temaga on jagatud selline mõõdik ja vaatame kohe, kas see on mulle juba jõudnud, hetkel ei ole, aga hetke pärast ma saan siis teile näidata ja lähme nüüd siis tegelikult hoopiski sinna Enelini vaatesse.
Nüüd ma olen siis teises brauseri aknas, kus ma olen sisse logitud Enelinina ja ma näen siis, mis on jagatud Enelinile. Et siin on mõned varasemad vaated, ma refreshin seda vaadet ja tuleb juurde siis see, mis me nüüd just jagasime, consumer sale, saan seda vaadata täpsemalt ja niimoodi on nagu siis lihtsam sellist olulist sisu jagada. Mida nüüd tuleb nagu tähele panna sellega on see, et see tegelikult see jagamine ei tähenda, et antakse automaatselt, see meil oli mul ikkagi olemas, lihtsalt siin oli teiste meilide taga, ma näitan sulle selle ära, et tuleb selline lihtne meil, et mis ütleb Enelinile, et see vaade on talle jagatud. Aga see tegelikult ei tähenda, et kui õigused puuduvad, siis antakse ka õigused kohe, et seda peab ise meeles pidama. Kui ma nüüd teen sellise liigutuse, et ma võtan selle õiguse siit Enelinilt ära, antud juhul siis kõikidelt kasutajatelt, siis lähen nüüd Enelini vaate juurde tagasi, shared with me, siis nüüd on nagu see vaade natukene teistsugune, et ta ütleb talle Enelinile, et näed, see meetrik on minuga jagatud, aga mul ei ole õiguseid seda vaadata ja ma saan siia peale klikata, et permission request'i teha ja küsida siis endale õiguseid. Et nüüd omakorda läheb siis selle mõõdiku omanikule läheb email, mis ütleb, et näed, et Enelin ei saa seda vaadet kasutada, et tal oleks vaja õigused juurde anda ja siis tuleb ütleme siis jällegi email, mis täpselt seda mulle ütleb. Ma nüüd ütlen, et go to metric valin siit ja lähen Tableau serverisse, võtan selle mõõdiku, panen, ma saan siit nüüd juba võtta permissions ja tulen see õiguste aknasse tagasi. Ütleme nii, et see ei ole nüüd küll hea praktika, aga siin selle näitlustamiseks teeme nagu personaalse õiguse Enelinile, et ta saaks siis seda näha, salvestan need ära ja kui ma nüüd uuesti lähen jällegi Enelini vaatesse, siis tagasi tulen, siis võtan shared with me, siis on see vaade jälle olemas. Nii, lähme edasi. Mis veel on? Subscription run on refresh. See nüüd on ka siuke natukene mahukam asi, et see tähendab siis seda, et varem me tegime mingisuguseid extractide refresh'e ja pärast seda tahtsime ka siis subscription'id uuendada. Me pidime mõlemale panema oma kellaaja ja kui juhtus, et nagu näiteks see andmete refresh ei jõudnud ära teha, siis need subscription'id põhimõtteliselt ei olnud täielike andmetega, aga nüüd me saame siis kohe valida, olen õiges vaates, saame siis kohe valida selle niimoodi, et pärast, kui see andmed on uuendatud, siis ka need subscription'id lähevad välja. Ja selleks teeme siis sellise liigutuse. Mul on siin nüüd üks extract, mis laeb andmed sellest samast EU Superstore'ist, mis on Snowflake'ist ja ma kasutan siis sellist vaadet, mis on primitiivne area chart ja ma tahan siia peale teha siis subscription'it. Ma tahan saada seda subscription'it endale siis emailile. Panen nagu subscribe me see vaade ja siia nüüd on tekkinud uus valik when data refreshes. Ma valin selle ja salvestan selle ära ja nüüd lähen tagasi siis selle extracti juurde. Vaatame seda, siin ütlebki, et connected workbooks on see saba sales by region ja valime siit nüüd siis refresh extracts, refresh now. Nüüd tehakse see refresh ja kui me tuleme nüüd siia
jobide juurde, siis me näeme, et praegult siis extract on käima hakanud in progress. Kui ma nüüd seda värskendan, siis jah, ja juba ongi nagu nüüd see extract ka juba valmis ja ka see subscription läks pärast seda kohe välja ja mul on tulnud jällegi email, mis siis näitab, et 11.35 on tulnud ja see sama vaade on mul siis emailis. Ehk siis saab nagu veidi mugavamalt automatiseerida. Ma võtan ühe lonksu vett vahepeal. Nüüd järgmine on ka päris huvitav uuendus ja see on ka üks nagu selliseid märgilisemaid, et mida Tableau ise ka siis jõuliselt promob, ehk siis grant license on sign in. Võtame näiteks olukorra, et kus meil on loome uut sisu ühele suurele osakonnale, näiteks tahame sinna sisse tuua 50 uut viewerit aga samas me kunagi ei tea sellises olukorras, et kes ikka aktiivselt hakkab kasutama ja kes ei hakka seda kasutama. Ja see grant license on sign in võimaldab siis meil optimeerida veidi litsentside kasutust administraatorite poolt. Ja see tähendab seda siis, et me ei pea nendele kõigile 5 uuele kasutajale kohe selle litsentsi välja jagama, vaid me saame nagu määrata niimoodi, et kui ta tuleb Tabloosse sisse, siis ta saab alles selle litsentsi endale külge. Ja kuidas see töötab? Me lähme siia nüüd, mul on tehtud grupp, näiteks regioon, oletame, et meil ongi regioonide juhid. Ma olen siia siis lisanud 5 nime. Üks väike trikk nüüd hetkel, et vaataja küsimus, et kes esimesena pakub välja, et mis seos nendel nimedel on minuga. Et siis, kes esimesena selle vastuse pakub, sellele loosime välja, mitte ei loosi, vaid see saab auhinnaks siis Ryan Sleeperi uue raamatu Innovative Tableau. Aga et demoga edasi minna, siis jah, me kasutame neid nimesid. Me näeme siit, et nendest on sisse loginud seni ainult Paul, eile, kui ma harjutasin seda, ja teised ei ole veel sisse loginud. Nüüd ma saan sellele grupile öelda, et kui keegi siit grupis sisse logib, siis anna talle grant role on sign in ja määran, et mis rolli ta saab. Ma ütlen, et ta saab siis vieweri. Salvestan selle ära ja kui ma tulen nüüd nagu meie siis päris serveri kasutajate tasemele, vaatame, mis pean tulema hoopis users, siis siin ma näen, et meil on praegult 12 creatorit, 6 explorerit ja 2 viewerit ja 4 on siis unlicensed. Ja teeme nüüd siis nii, et logime siis sealt näiteks Indreku kasutajaga sisse. Ma leiaks õige akna. Enelin logib nüüd siis välja ja logime sisse Indrekuga. Indrek. Sign in. Ja ennem, kui tal nagu litsentsi rolli küljes ei olnud, siis ta sai selle nüüd automaatselt. Ma ei hakka siin rohkem ringi navigeerima. Lähme nüüd tagasi siia serveri vaate juurde. Refreshin seda ja nüüd me näeme, et meil on 3 viewerit ja üks viewer tuli juurde ja unlicensed on ka 3. Ehk siis Indrek sai automaatselt endale sisse logides alles selle vieweri litsentsi külge. Tuleme tagasi siia vaatesse ja siit saame siis näha, et kes millal on sisse loginud, et Indrek on siis viimati sisse loginud kell 11.38. Sellega võib tekkida igasuguseid huvitavaid mõtted nüüd, et kuidas nüüd nagu neid litsentse optimeerida ja mis siin salateks endalgi tekkis nagu selliseid kavalaid mõtteid, aga Tableau ennem hetkel nagu seda EULAT ei ole selles osas veel muutnud, et meil on ikkagi nagu Tableau ikkagi arvestab, et iga nimeline kasutaja omab oma litsentsi ja
ja me saame küll nagu mingil hetkel neid ümber jagada, aga neid ei tohiks teha liiga tihti, et noh, eks ta sihuke natukene sihuke määratletav on, et kuidas seda siis nüüd teha. Aga jah, et EULAga peab jätkuvalt arvestama. Nii, siin oli veel mõningaid asju, väiksemad asjad, WIS Export Improvements. See võimaldab meil siis nüüd, tulen siia samma tagasi, vaatan My Favorites, võtan selle sama area charti ja kui varem võtamegi siis nüüd download nupu alt. Varem oli meil siis crosstab, export tähendas alati CSV faili, siis nüüd me saame valida, kas me võtame Exceli või CSV, teeme downloadi ja saangi selle siis Exceli kujul need andmed, mis on siis selle vaate taga kätte, antud juhul siis sellisel kujul. Ja teine sama sektsiooni läheb PDF download, kus me saame siis valida nüüd, et mis on siis see paberi formaat A4 ja kas see orientatsioon on portrait või siis landscape. Ja saame siis selle sellisel kujul endale alla laadida. Nii, need siis väiksed täiendused. Jah, ja oluline asi, uuendused on ka siis tulnud siia, paneme selle kinni, web authoring'i poole, kui ma nüüd võtan näiteks selle sama vaate edit, siis on tekkinud sellised asjad nagu filtri, dialoogid ja kui ma nüüd näiteks loongi, siis siin on mul siis, see on nüüd regioonide kaupa, võtame siia näiteks ka siis kategooria filtri, siis avaneb kohe automaatselt mulle selline filtri dialogboks, mis siis ütleb, mismoodi ma tahaks seda filtrit teha. Ütleme, jääbki siis select from list, only relevant values, ja ta jääb nii. Okei. Ja see nüüd jah, ei ole nüüd nagu küll sama võimekas veel, kui Tableau desktopis seadistused on, aga ikkagi suur samm edasi, ja kui ma selle nüüd jah, siis välja näitan, siis saame siit nendega jällegi filtritega toimetada. Sarnaselt on olemas ka siis kuupäevafiltrid, mida siis saame lisada nüüd data source'ile, saame filtrid lisada ja kasutada ka siis kuupäevafiltrit, näiteks valin add filter order date, kus ta siin ongi nüüd order date ja tuleb ka selline box siis näiteks range of date, relative date, võtan next ja võtame siis siit last years, last 8, siin üsna vanad andmed hetkel, okei, ja nüüd see filter siis toimib andmete peale juba. Nii, seal oli üks väike asi veel, oli site-specific time zone, mis siis võimaldab meil seda, et kui meil on siis rahvusvahelised organisatsioonid, kellel on üks Tableau keskkond, oletame, et Londonis on üks osakond, teine on Tallinnas ja mõlemal on oma saidid, et me saame nagu selles saidis siis määrata vastama ajatsooni, siis mis seal toimib ja siis need subscriptionid ja refresh'id toimivad. Ei pea kogu aeg ümber arvutama, et mis ta nüüd siis on selles põhisaidis. Nii, no sujuvalt lähme edasi, meil on siin jah natuke veel aega jäänud, et vaatame ka, mis siis sinna data management add-on'i on juurde tulnud. Et include embedded files in external asset lists, et see siis tähendab seda, et kui ma tulen siia Tableau serveri vaatesse ja kasutan siis data management'i osana seda external assets'it, et siis ta näitab mulle nüüd siin kõiki neid faile, mis on kas siis embeditud mõne vaate sisse või siis data source'i sisse ja saan neid siis siin väga mugavalt hallata ja näha, et kus neid siis mitme workbooki sees neid kasutatakse, mitme data source'i sees neid kasutatakse. Saan ka määrata siia siis näiteks omaniku, kes seda haldab, proovime järgi, kas
kas ma sellele saan hetkel määrata näiteks ennast omanikuks. Jah, see õnnestus ja siis saab jälgida, kes missuguseid data source ja faile siis peaks serveri kaudu haldama. Ja teine asi on siis data quality warnings in Tableau desktop. Ehk siis, kui me varem juba saime öelda erinevatele data source idele, et see on quality warnings, et see data source tegelikult hetkel ei ole korra, seda ei soovita kasutada või tuleb siis arvestada nende riskidega. Siin on erinevad tunnused, siis warning, deprecated, stale data, under maintenance, sensitive data. Võtame näiteks stale data, et mis ka antud juhul on, et ongi nagu üsna vana andmestik ja siis on siin mul juba kommentaar sisestatud, andmed väga vanad, ei uuenda. Ja me näeme siis seda hoiatust kohe siin serveri poole pealt, aga nüüd saame seda sama hoiatust näha ka desktopi poole pealt, et kui ma nüüd teen uue faili ja nii, kas ta nüüd tegi? Kas ta nüüd läks kuskile mujale või? Ahah, tuleb. Ja võtan connect to data, Tableau server. Ja siin ma näen juba, et EU Superstore, ta näitab siin seda hoiatust juba ja ta näitab ka siis siin desktopis seda hoiatust. Ta on siin natukene piiratud veel, et see selgitus ei tule välja ja mis see sisu on, et seda soovitab siis ühendada, vaadata serveri poole pealt, aga küll see siis ka millalgi täieneb. Nii, aga sellega on siis nagu minu poolt hetkel kõik, et on meil mõni küsimus? Ei, vist ei ole, aga ma küsiks ise siis äkki, et me teame, et PrEP on nüüd laialdaselt levinud ja ei ole väga suur kasutajaskond, aga äkki kas siis uue versiooniga võiks tekkida uusi kasutajaid juurde? No ma väga loodan jah, et sest ta ikkagi vahendina on nagu väga hea ja võimekas ja mugav, et eks seal ole nagu sageli sellised organisatsioonilised piirangud kindlasti, miks seda ei vaadata, ei kasutata, on kuskil jah, nagu oma nagu osakonnad, kes teevad siis andmeaida laadimisi ja kes siis haldavad kogu neid õiguseid, mis seal andmebaasi poole peal on, ja tõenäoliselt tavakasutajaid sinna ei lubata, et sellepärast sageli seda PrEP-i ei vaadata, aga samas ma nagu julgustaks küll ikkagi kasutajaid, kui meil on näiteks, oletan, et meil tuleb äri poolel ikkagi mingi regulaarsusega tulevad mingid andmed sisse, mida me tahame ka andmebaasis kasutada, olgu need siis, ma ei tea, jaekaubanduses näiteks vahetatakse nagu nende hankijatega kaubaliste või siis mingisuguseid tagastusi, allahindlusi näiteks, et siis kampaaniaid eriti. Et siis seda lihtsustada, et seesama kasutaja, kes selle saab selle kergesti baasi sisse laadida, võiks ju leppi administraatoriga kokku, et sul ongi siis mingisugune eraldi skeem, mida sa saad kasutada ja kuhu sa saad seda salvestada või siis on mingi ruumikene kuskil seal andmebaasis, et ma ei näe nagu mis seal nagu põhimõtteliselt siis nagu väga riskida saab ka mingid kokkulepped teha, et sa ei lae sinna mingisuguseid miljardites uusi andmeid iga päev, vaid ongi selline ad hoc vajadus. Ja nüüd Tableau fänni küsimus siis 2020.2 või 2020.3? No ega see on nagu lihtne tegelikult, et jällegi, et kahte moodi, et see, kes on sellises väiksemas, paindlikumas, kiiremas organisatsioonis, mina soovitan alati võtta järjest uusi versioone kasutusele, et saakski nagu neid uusi võimalusi kasutada. Need pilt on uduseks läinud, et võtame korra pildi ära ja paneme uuesti, et siis läheks teravaks tagasi. Aga jah, jällegi seal tuleb jällegi arvestada suuremates organisatsioonides, kus siis nagu jah, neid uuendusi tehakse keskselt ja
ja tõenäoliselt mitte nii sageli, kui Tableau uusi versioone välja annab, sest me peame arvestama ka seda, et võime arvestada, et tegelikult kui see uus versioon tuli välja 2000 nüüd augustis, et siis tegelikult tuleb iga kuu tuleb ka sinna nagu mingisuguseid patch'e juba peale, et mis näiteks prep on juba saanud vähemalt kaks patch'i desktopil ja serveril eelmine nädal vaatasin, siis veel ei olnud, et see uuendamise välp on ka käib läbi siis nagu sellise IT-halduse. Aga omalt poolt võib-olla veel näitaks veel ühte lehte, et kellel siis on nagu sügavam huvi, et mis uuendusi sinna Tableau'sse tulnud on, et ma panen siia samma peale selle, et siis alati on olemas selline leht nagu New Features ja siin ongi siis toodud ära ees juba põhilised, mida Tableau ise peab siis selle versiooni põhilisteks uuenduseks. Rääkisime sellest prepist, rääkisime Ground License'ist. Kuna seda SAP HANA-t, SAP-i meil siin nagu väga Eestis ei kasuta, siis sellest me väga sellele suurt tähelepanu ei pööranud. Siis on siin ka väike kokkuvõtlik video Tableau poolt ja siin all on siis loetatud nüüd kõik need hetkel siis 30 või palju need siin oli uuendust, et millesse saab siis põhjalikumalt sisse vaadata. Nii, aga mis sõnumeid meil siin veel siis olid? Nii, lähme siit allapoole. Nii, küsisime ka küsimuse, mida me kasutasime ka siis eelmise versiooni demol ja ei taha nüüd võib-olla Visionit kiita või ennast kiita, aga eelmine kord, kui sama küsimus oli, siis üle poolte osalejatest oli veel 2019 punkt mingil versioonil. Isegi leidus mõni, kes oli 2018 punkt versioon. Aga nüüd on tunne, et väga paljud kolisid koheselt 2020.2 versiooni peale. Ja kiitus peab avaldama, et väga paljudel osalistel oli juba 2020.3 olemas. Jah, võib-olla ma ise kommenteeriks juurde, et kahte asja, et eks tegelikult see trend näitab seda sama, mis ka Tableau ise on kommunikeerinud üle maailma, et uued versioonid võetakse väga kiiresti kasutusele. Nendega reeglina ei ole nagu üleminekul siis organisatsioonides tõsiseid probleeme. Ja eks see 2020.3, miks see osakaal nii suur juba on 33%, eks see kindlasti need, kes on Tableau online'i kasutajad, nendel see üleminek toimub praktiliselt automaatselt. Nii, aga siis veel lõpetuseks lisame, et kellel pole veel uut versiooni, saab selle kasutusele võtta meie kodulehelt vision.ee /Tableau allalaadimine. Webinari järelvaatav on siis meie blogis. Me teeme väikse blogiartikli, lisame selle vision.ee lehele ja kes juba follow ib meid YouTube'is, siis sinna lisandub ka selle webinari salvestus. Kindlasti me soovitame, kui olete nüüd uus siin grupis, siis kindlasti soovitame liituda Facebook grupiga Tuug Estonia ehk siis Tableau User Group Estonia, kuhu lisatakse pidevalt uudiseid. Ja enda poolt annaks veel teada, et meil on nüüd tulekul Tableau põhiteadmiste edasijõudmiste koolitus oktoobri lõpus. Selle kohta leiab infot ka meie kodulehelt. Ja suur uudis on nüüd see, et meil on tulekul selline webinaride sari, alustatud nüüd sellest webinarist, et tuleb nüüd järgnevatel nädalatel mitu uut webinari. Järgmine nädal on siis meil räägib Monese, kuidas nemad kasutavad siis andmeanalüütikat, räägib finantsjuht ja analüütikajuhid. Sinna saab registreerida siis, kui te pole juba registreerinud, siis meie uudiskirja kaudu, aga homme laekub ka meie sotsiaalmeediasse info Facebooki kui LinkedIni. Pärast seda on meil tulekul siis, pärast Monese webinari on meil tulekul siis tarkvara lahendustele, mida siis Monese ka kasutab, mis on Snowflake andmeid ja Tableau juhtiv ärianalüüsi tarkvara. Ehk siis pärast Moneset toimub kohe nädal aega hiljem Snowflake'i webinar ja pärast seda siis Tableau. Kuhu on tegelikult juba mitmed inimesed registreerinud. Ja siis kindlasti veel soovitaks, kui te pole juba registreerinud, siis tuleb siis 7.9. oktoober toimub siis Tableau konverents, mis tegelikult on toimunud iga aasta, aga see aasta nimetasid siis selle konverents ISH, mis tähendab siis seda, et mis on 100% tasuta ja toimub siis online vahendusel. Et kindlasti soovitame sinna minna ja registreerida.
Jah, ma võib-olla tõmban kiiresti selle lehe ette ka, et mis on siis see tabloo leht, et selle leiab väga lihtsalt Eventside alt tabloo kodulehelt, et siin on nagu jah, pandud nagu juba erinevatesse regioonidesse erinevad ajad ka, millal see toimub ja millal ettekanded on, et räägitakse siis nagu tabloo konverentsil ikka roadmapist, üldisest vaatest, toimub ka siis Iron Wis võistlus ja mitmeid huvitavaid ettekandeid kindlasti on ka kuidagi toimib selline kommunikatsioon erinevate osaliste vahel. Seda hetkel ei oska ise veel kommenteerida, mis ruumid või kuidas see käib. Aga jah, registreeruge julgesti ja saate ka hulgaliselt tasuta uut huvitavat informatsiooni kliendilugudest ja ka toodetest. Lisainfoks veel lisan, et kuna need webinarid on väga positiivselt vastu võetud ja kord on näha väga palju registreerimist, siis oleme vastu võtnud nii-öelda väikse otsuse, mis pole veel suur lubadus, aga korraldame neid siis kvartalis, kui tuleb uus versioon. Ehk siis hoidke silma peal. Ja kui hetkel küsimusi vist rohkem pole, siis täname, et olite meiega täna. Tänan Markot väga kiire ülevaatliku presentatsiooni eest ja loodetavasti kohtume teiega tulevikus. Ja minu poolt ka tänud ja võtke julgesti uus versioon kasutusele ja proovige siis ka Prepiga andmebaasidesse salvestamist. Just päeva jätku.